sedang pelayanan penyekon pikiran nampakkan satu dan syukur pikiran itu dikembali ngiru mengkau manfaat itu dunia Allah akhirat yang kembali mungkin kita berdasarkan dari kaum suarika keluar kekeluargaan yang sewa dengan papan bangunan pendiri mawon kemungkinan nampakkan satu dan raksa saking belai batin untuk berdasarkan keluarga dan sakinah mawaddah warahmah bayum qiyamah pilih keluargaan yang sewa saat Tuhan kita berdasarkan dengan tinggal di dengan Allah subhanahu wa ta'ala mungkin kabar mana husna khatimah berkati hadaini kitabaini wa bisirri al-fatihah Yul hadiah fatihah bila malaikat kemudian guru menuka Ramoya ya berapapil akal pun Mbah Harun mudahan engkang sampun rawat datang rumah sakit Martuwaluya mugi kalian Allah engkang dipun angkat penyakitipun dipun paringi kesarasan kados saderengipun Ibarakati hadainil kitabaini wa bisirril fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la mursalin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Dengan alasan yang gedeng sik langsung. Iya, mereka aja. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qila fa hadza janibul haram akhirna lan janibil halal. Fa in qila mengkala mungkin ucapake apa fa hadza janibul haram akhirna lan janibil halal. Pengucap hadza janibul haram akhirna lan janibil halal. Fa hadza mengkau tawi iki makul tu Iku janibul harami saking arahe perkara haram. Ya fakhbirna wa akhbiran sapa sira ing kita utawa ing ingsun. Men janibul halali saking arahe perkara halal. Wa ma lan iku apa haddul fuduli utawi batasane lewian. Alladzi yalzamu kang wajib minggu saking had wal hafsu den keker wal hisab bulan den hisab wa malan iku apa al miqdar utawi kira-kirane alladzi yaiku kira-kira idza akhadahu tekalane ngalap ing miqdar sapa labdu kawula utawa idza akhadahu tekalane ngalap ing alladzi ya kene sekolah abdu kawula yakunu mongkon apa zalika mengkono-mengkono alladzi utawa akhdu ya'khdu apa zalika mengkono-mengkono akhdu iku adaban dadi tata krama utawa dadi adab wala yakunu lan ora ana apa akhdu iku fudulan dadi leluwian wala alaihi lan ora ing iku ing atase abdu fihi ing dalem akhdu habsun utawi den keker wala hisabun lan ora den hisab. Ya yuqalu mongko den ucapake apa ma. Lu yuqalu mongko den ucapake lahu marang qail ngoten. Apa fa'lam anna ahwalal mubah, pengucap fa'lam anna ahwalal mubah. Fa'lam mongko ngawruwana sira. Anna ahwalal mubahi ing sak temene pira-pira tingkae mubah fil jumlati ing dalem gemblengane iku salah satu aksamen ana telu pira-pira tuntungan akhaduha utawi salah sijine salah satu aksam iku iya khudaha yen to ngalap ing mubah sapa abdu kawula mufakhiron halih angga-anggaan mukathiron tur akeh-akehan mubahian tur unggul-unggulan mura'iyan tur
halih pamer-pameran. Fayakun mongko ana apa lahzu oleh ngalap min saking mubah ana iku fi'lan nggawe mungkaron kan mungkar yastaujibu kang ngekai apa fi'lu nala zahiri fi'lihi ing atase zahire penggawene mubah ngekai al-habsa ing til keker wal hisab lan til hisab walau malan tin wadu wa ta'yir lan tin celo wa huwa utawi zahiru fi'lihi iku mungkarun mungkar wa syarrun lan Allah yastaujibu kang ngekai apa mungkar ngala batini fi'lihi ing atase batine penggawene mubah wa huwa utawi batini fi'lihi iku ta'at takasuru oleh okeh-okehan wa tafakhuru lan oleh angga-anggaan ngekai ngadzaban nari ing siksane neraka wa dzalikal qasdu utawi mengkono-mengkono sejo minggu saking abdu iku maksiatun maksiat wa dzambun lan dosa liqaulihi krana dawe Allah ta'ala halih maha luhur sapa Allah annamal hayatad dunya la'ibu wa lahu wa zinah hayatud annamal hayatud dunya la'ibu wa lahu wa zinah annamal hayatu angin pestine utawi pengurang annamal hayatud dunya anapun sak temene utawi penguripane donya iku laibun lelah dolanan walahun lan lelahan wazinatun lan pepanges ila qaulihi tumeka maring dawuh Allah taala rupane wa fil akhirati adzabun syadid wa fil akhirati lan ing dalem akhirat iku ing dalem akhirat ngadzabun utawi siksa syadidun kang banget al-hadid ayat alih dosa maka lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong iku tolaba nupres sapa man ad-dunya ing donya halalan halih tingkah halal mubahian tur unggul-unggulan mukasiron tur akeh-akehan mufakhiron tur angga-anggaan muraian tur halih pamer-pameran laki ya mongko tetemu sapa man Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala wa huwa halih utai Allah ngalahi ing atase man kuwebanu kang duka kalau itu mongko utawi ancaman iku ala qasdihi ing atase arahe sejane man zalika rupane napa niku wau mubahian mukasiron bikol bihi ing dalem atine man wal kismusani utawi dum-duman kang kaping 2 wa iya khudayan to ngalap sapa abdu al halala ing perkara halal li syahwati nafsihi krana kasenengane awak dhewe ne abdu la ghairu ora krana liyane syahwati nafsihi fadzalika mongko utahe mengkono-mengkono akhdu minhu saking abdu usyarrun ala yastaujibu kang ngekhai apa syar ngalaihi ing atase abdu al-habsa ing den keker wal hisab lan den hisab liqaulihi ta'ala krana ana dawuh Allah taala summa latus alunna yauma idzin 'anil na'im summa latus alunna
mongko yak nuli yakti bakal den takoni temen sira yauma idzin ing dalem iki yaumur yatil jahim nanin naimi saking kenikmatan. At-Takasur ayat 8. Maqala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Halaluha utai halale dunya iku hisabun den hisab. Wal qismu salis utai tuntunan kang kaping 3. Wa ya khudha yen to ngalap sapa abdu minal halali saking perkara kang halal fi halil udhri ing dalem tingkah udhur qadran ing kira-kirane yasta'inu kang amrih pitulungan sapa abdu pilih-pilih kelawan qadran ngala ibadatillahi ta'ala ing atase ibadah ing Allah ta'ala wayak tasiru Wayak tasiro lan yen to nyendak. Apa to ya udah. Wayak tasiro lan yen to nyendak utawa ngringkes sapa abdu. Ala zalika ing atase ono qadran. Fadzalika mongko utahe mengkono ahli. Minhu saking abdu iku khairun luwih bagus. Wa hasanatun lan tegese bagus. Wa adabun lan tata krama wala hisab bakal ora hisab iku maujud alaihi ing atase abdu wala iqabalan ora ana patrapan iku maujud Balayas taujibu balik ngehai apa akhlu alaihi ing atase abdu al ajra ing ganjaran wal mithata lan den lan pengalem liqaulihi krana dawuh Allah taala halim ngulur sapa ulaika lahum nasibum mimma kasabu ulaika utawi mengkono samudayane addaun iku lahum iku tetep keduwene addaun nasibun utawi bagian mimma saking perkara kasabu kang padha agawe sapa addaun ing ma Al-Baqarah ayat 202. Wa qala lan dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam manutai sapane wong iku tolaba nuprih sapa man ad-dunya ing dunya halalan halal istighfafan tur amrih ngreksa manil mas'alati saking oleh jaluk wa ta'attufan lan halih welas ngalajarihi ing atase tanggane man wasakyan lan halih lumaku ala iyalihi ing atase pira-pira badhe man jaa mongko teka sapa man yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat wa wajhuhu halih utawi raine man wajhe man iku kal qamari kaya dina rembulan Lailatul Badri ing dalem apa mengine purnama wa dzalika utawi mengkono khusulus sawab iku 5 krana perkara kosoda kang nejo sapa man bihi kelawan ma hadzal maksuda ing iki pira-pira perkara kang den karepake iki perkara kang den karepake al mahmuda kang den puji lillahi krana Allah subhanahu wa nyucake ingsun lawan maha sucine Allah fa hadhihi mangko utawi iki lah jumlah iku hadhihi jumlah kang aku yo fa'lam ha mangko ngawerwana sira ing hadhihi Bismillahirrahmanirrahim
Kaingkila bahada janibul haram fakbir nangan janibul halal. Dan jika atau lalu jika dikatakan kepadamu maksudnya bahada janibul haram, keterangan ini adalah dari sisi sesuatu hal yang haram sing minggil-minggil nih, haram dan syubhat itu kan wingi sing dibahas-bahas kan haram harus syubhat sing awake dhewe kon ngakaranu fakbir nangan janibul halal, maka berikanlah kabar padaku atau jelaskanlah kepada kami bagaimana ketika yang dimaksud itu adalah dari sisi perkara yang halal. Halal cipangkon nanwai ana apa konjogo, lah haram kan wajar jogo, halal barang konjogo. Wa mahaddul fudulil ladzi yalzamu minhul habsu wal hisab, dan apa yang menjadi batasan berlebihannya dari pengambilan dari perkara halal tersebut sehingga wajib bagi seseorang itu untuk menahan diri, dan kelak perkara tersebut halal tersebut akan terkena hisab. Sampai seberapa batasan kelebihan itu sehingga nanti bisa terkena hisab, dan diwajibkan mencegah agar nanti kita tidak terkena hisab, maksudnya malih. Wa mal miqdarul ladzi idza khadhal 'abdu yakunu dzalika adaba, dan seberapa kira-kira dari perkara yang diperbolehkan diambil dari perkara halal tersebut bagi seorang hamba sehingga pengambilan itu bisa dikatakan sesuatu hal yang mengandung adab atau tata krama. Seberapa pengambilan dari perkara halal itu sehingga seorang hamba itu tergolong orang-orang yang akhirnya punya adab atau beradab atau mempunyai etika. Wala yakunu fudulan, dan tidak dinamai pengambilan tersebut sebagai sesuatu hal yang berlebihan. Wala alaihi fihi habsun wala hisabun, dan tidak wajib bagi seorang hamba dalam pengambilan itu untuk mencegah, untuk menjaga wala hisabun, dan tidak terkena hisab kelak seberapa pengambilan yang dimaksud dari perkara halal itu sehingga kita akhirnya tidak diwajibkan untuk mencegah sampai kita tidak tercegah bebas dari hisab. Yuqalu lahu fa'lam, maka jika ada pertanyaan yang demikian, yuqalu lahu, maka dikatakanlah pada orang tersebut, fa'lam anna ahwalal mubah fil jumlati salah satu aqsam. Ketahuilah sesungguhnya beberapa kondisi dari perkara mubah di dalam globalnya itu ada 3 bagian, ada 3 macam. Ahaduha yaqulahu alhamdu mufakhiran mukasiran mubahiyan mura'iyan fayakunul adlu minhu fi'lan munkaron yastaujibu ala zahiri fi'lihi al-habs wal hisabu wal habsa wal hisaba wal lauma wat tahyir. Yang pertama yaitu seorang hamba mengambil perkara mubah tersebut untuk tujuan saling berbangga-banggaan atau saling membangga-banggakan diri pada orang lain, kemudian juga dalam rangka memperbanyak, saling berlomba memperbanyak terhadap sesama. Jadi sugi-sugi, oke-okean. Sugih dhewe aku mau. Ngantuk iki malah. Mubahian. Kemudian tujuannya juga unggul-unggulan. Wis ora enak sing ngungkuli aku. Mura'ian, kemudian tujuannya juga untuk pameran. Nah, kira tak butuh. Lho, ora nyambut gawe duit akeh. Kira duit gue ngene ora gawe ya. Ora tau medhot duit. Nah, itu.
Maka ketika pengambilan itu bertujuan seperti ini, fayakunul akhdhu minhu fi'lan mungkaron. Maka ketika tujuan pengambilan perkara yang halal yang mubah tersebut sama dengan tujuan-tujuan yang tersebut tadi, maka jadilah pengambilan itu termasuk pekerjaan-pekerjaan yang mungkar, alias sing teng mriku wau nilaine teng syariat niku napa diharamne. Lho mungkar niku dilarang atau diingkari oleh syariat. Berarti ora diakoni ya syariat sebagai pengambilan yang memang diperbolehkan. Yang pengambilan seperti itu ya staujibu ala zahiri fi'li al-habsa wal hisab walau mawata'ir akan menyebabkan pengambilan-pengambilan dengan cara tersebut itu pada zahir dari pekerjaan yang dilakukan oleh seorang hamba itu dalam rangka mengambil hal tersebut adalah maka ada akhirnya tengriku nopo untuk sesegera mungkin atau menyebabkan untuk dicegah. Konsekuensinya akan dicegah oleh syariat pengambilan dengan cara itu, dan kalau akan terkena hisab pula, akan terkena hitungan masalah hitungan amal ketika di akhirat. Kemudian di satu sisi oleh syariat juga dicela watahhirat dan dicela. Jadi ini pandangannya bukan pandangan perorangan tapi pandangan dari syariat. Karena apa? Cenderung ketika pengambilan yang bertujuan seperti itu akhirnya akan akan mengarah pada melupakan akhirat dan terlalu tersibukkan oleh urusan dunia. Akhirnya repot ngurusi keuangan toh. Wahuwa mungkarun wasyarrun, dan hal tersebut adalah sesuatu hal yang diingkari oleh syariat. Di satu sisi juga dianggap hina oleh syariat. Yang ketika perkara itu dianggap mungkar dan jelek, maka pada batin pekerjaan tersebut wahwa atakasur wa tafakur ngazaban nar. Akibat dari tujuan-tujuan dari takasur wa tafakur itulah orang-orang akhirnya akan mendapatkan siksa neraka. Jadi ternyata pengambilan harta yang halal yang melebihi kecukupan, yang di situ sudah ada larangan dari syariat, yang ada potensi akhirnya menyebabkan seseorang itu lupa terhadap akhirat. Tujuannya ini loh yang akan menyebabkan seseorang itu terkena siksa neraka. Soalnya oke, wong iki sing gambarane sugih. Wong sugih kan ora dicegah harus syariat. Ora kok dipenging, ora haram wong sugih. Nah, tapi ketika tujuannya pengambilan itu takasur, terus tujuannya itu agak-anggaan, tinggi jor-joran, tinggi pamer-pameran, maka tujuan-tujuan itulah yang menyebabkan akhirnya menjadikan seseorang itu terkena siksa neraka. Karena tidak semestinya ketika diberi kenikmatan, diberi karunia atau diberi karunia oleh Allah untuk bertujuan seperti itu. Jadi yang kena taklif hukum azab benar itu adalah batin fi'lihi. Soalnya podo-podo nyambut gawe mau mempeng, podo-podo akhirnya sugih. Wong sugih tapi para mempeng nyambut gawe ae. Niku ya belum tentu ketika batin fi'lihi niku baik. Misalnya untuk tujuan yang lain tinggi mumpung akhirnya sing tujuannya tinggi bantu wong-wong sing kekurangan utawa nggih bantu bocah wong-wong sing ngaji sing anu. Nah, ketika itu kan batinu fi'li ini kan apik. Padahal tandanya padha mempeng. Nah, yang demikian inilah yang akhirnya pengumpulan kekayaan yang dituju gara-gara niat yang ngono kuwi mau akhirnya batinu fi'lihi akhirnya ada ayat taujibu ada benar. Jadi
Ya berarti ade yo gak oleh nek wong-wong sing ngempeng terus wong ketunya wong kuwi arep sugi-sugian arep anu yo gak iso mergo sing ngerti ya awake dhewe. Wa dzalikal qasdu minhu maksiatun wa dzambun. Dan kesengajaan mengumpulkan harta dengan tujuan yang demikian itu oleh syariat dianggap maksiat dan dihukumi dosa. Dalilnya di liqoulihi ta'ala annamal hayatud dunya walahibun walahun wa zinatun. Sesungguhnya kehidupan dunia itu adalah hanya bermain-main, kemudian juga berhura-hura, kemudian juga hanya bersolek. Jadi tujuannya nang dunya urip itu kuraman penampilan ae sing dipikir. Nanti sibuk maca, sibuk ora kok enek sing tujuan kanggo nulungi ibadah ora. Tapi mikir tinggi golek napa? Golek rupa sing ben lah. Ya. Seneng. Ben. Lah, dalilnya apa? Annamal hayatud dunya laibun walahun wa zinatun niku. Terus wafil akhirat ya adzabun alim. Ketika hayatud dunia itu memang digunakan untuk laibun walahun wa zinatun, maka kelak di akhirat nanti akan berhak mendapatkan siksa yang amat pedih. Walaupun dalilnya annamal hayatud dunya laibun walahun wa zinatun, ya aja mikir teko kono. Lah maca Terusno. kudu wabil akhirati adzabun alim iki kudu diterusne. Soalnya nek diwaca teko kene ae pancen yo ning Quran nyata lho. Urip nang dunya pancen yo sedolanan. Terus seneng-seneng hura-hura, terus sibuk bersolek, sibuk memantaskan diri sendiri supaya abre dhewe dadi ketok mulya. Eleng-eleng burine buntute lho. Wabil akhirat ya adzabun alim. Ketika engkau memang melakukan hal seperti itu, maka siksa di akhiratnya nanti akan pedih sekali. Kemudian juga ditambah oleh dawuh Kanjeng Nabi, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man talaba dunya halalan mubayyan kasiran fakiran muraiyan laqiyallahu ta'ala wa huwa alaihi ghadban. Barang siapa yang mencari harta dunia yang halal, dalam tanda kutip halal ini, halal, orang haram, haram serasa dibahas, yang halal, kemudian tujuan dari pencarian harta benda yang halal itu adalah untuk sekedar unggul-unggulan, berlomba dalam rangka lebih mengungguli kekayaannya, mukasiran juga saling berunggul-unggulan dalam banyaknya, kemudian angkuh-angkuhan tujuannya geden-gedenan, sombong-sombongan, muraian, ya pamer-pameran, jor-joran, maka kelak seseorang yang demikian ini akan bertemu dengan Allah di akhirat, sedangkan pada waktu itu Allah itu dalam kondisi murka terhadap dia. Jadi yo malah didelok niki malah dia bakal ning akhirat cedhok pangeran malah. Tapi saya nggih cedhoke duit dalam opsi yang opsi ora kok rahmatan ora, tapi ghadban. Nah niki yang dipertanyakan yo aku sik iso ben iso cedhok pangeran, aku tak saiki golek bondo, tak losne tak tiju. Nyapa tujuane ben cedhok pangeran. Cedhok sampeyan. Cedhok sing biasa. Lah, cedhok diketekam lagi ya ora penak. Nah, fal wa'idu ala qasdi dzalika biqalbihi. Kembali lagi, sesungguhnya ancaman itu adalah ditimpakan dikarenakan kesengajaan atau niat dari seseorang yang ada di hatinya itu. Tadi golek bondo halal wis apik lho, jane golek bondo halal wis ora maksiat lho. Wis stop bisa. Ning lek di sampai sini ya ngoten. Dadi napa zahiru fi'lihi apik. Wis, tapi batinu fi'lihi ne haram zambun niku. Jadi lah talabul halal aku pengen beh kanca aku iso tuku sepeda motor ngene masa aku ora iso. Aku kudu tak buli. Lah kowe kira ngono tok kan ya. Terus konsekuensinya terkena niku wau. Apa lagi? Bahwa laki Allah Ta'ala wa huwa alaihi wasallam. Wal qismu tsani. Kemudian pembagian yang kedua,
dari tata cara pengambilan hak perkara yang haram yang halal tadi ini serang bahas haram tuh bahas halal tuh ayat sudah halal oleh syahwati nafsihi la ghairu, yaitu ketika seseorang hamba itu mencari harta yang halal tapi bertujuan untuk kesenangan pribadinya, bukan untuk tujuan yang lain. Nggak mau kan jelas tujuannya tinggi angka-angkaan karo wong liya, pais-paisne wong liya. Lah bagaimana lek teng mriki sing kedua adalah ketika seseorang itu mencari harta yang halal tapi tujuannya nyenengne awake dhewe. Berani muter ado. Nah, Salam dompet. nggih nyenengne awake dhewe tanpa tujuan yang lain. Ya padahal kami nusarun. Ngono kuwi ya panggah Allah. Ya elek. Yastaujibu ngalaihi habsa wa hisab. Yang ketika tujuan seperti itu maka wajib atau wajib untuk dihapsu nih loh, dikekernya nanti dibatasi. Terus yo bakal kelak akan terkena hisab. Dalilnya apa? Liqauli ta'ala summa la tus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Dalilnya yaitu temen sungguh nanti kelak engkau akan ditanyai di hari ketika seseorang melihat neraka jahim tentang kenikmatan-kenikmatan yang telah pernah diberikan kepada mereka. Faqala alaihi salatu wassalam halaluha hisabun. Dan ada lagi dawuh Kanjeng Nabi, sabda Nabi, yaitu halalnya harta benda dunia itu dihisab. Jadi penghisaban nanti kelak bukan antara halal dan haram, tidak. Yang haram itu malah dihisab. Juga yadkhuluna al-jannata yadkhulun nar juga dihisab malah. Nah haram kan ya surat tanpa hisab kok. Sorok Mas. langsung digo nae langsung. Wah haram kok dihisab enak men. Dadi sing di kelak sing dihisab itu halal-halal niku. Sedangkan yang ketiga wal qismus salis, pembagian tata cara pengambilan perkara halal yang ketiga yaitu ketika seorang hamba itu mengambil dari perkara halal itu ketika dia memang dalam kondisi uzur. Uzur niku napa? Uzur niku cara menungso nglakoni kok uzur itu terbebaskannya dia dari dosa. Walaupun tindakan itu terkadang gara-gara uzur kan ya melanggar syariat. Tapi kan ketika dianggap uzur maka dia tidak terkena dosa. Jadi ketika seseorang hamba itu mengambil dari perkara halal itu pada hanya tingkah darurat saja.